cacatúa de cresta naranja, su nombre Suma. Estos pequeños papagayos son cómicos acróbatas, animales muy apreciados como mascota en casi todo el mundo, excepto precisamente en sus lugares de origen, donde son exterminados cual plaga, ya que en grandes bandadas invaden los sembrados y se comen toditas las semillas. Esto a los agricultores mucha gracia no les hace. Claro que habría que preguntarse quién estaba allí antes, el hombre o la cacatúa. ¿Quién estaba antes? La cacatúa. Es uno de estos casos en los que el ser humano invade el hábitat de algunas especies y está terminando literalmente con ellas. Maravilloso Suma, cacatúa de cresta naranja. El misterioso mundo de los bosques africanos, una especie de aspecto sorprendente y poco conocida por el público en general, pero yo sé que os van a encantar. Son los calaos trompiteros. Vamos a conocer a un macho y una hembra, que suelen ser bien pequeños. Mira, los calaos se caracterizan por tener un carácter gris en el pico más desarrollado. Los machos nos fijamos en esa caja marrón sobre la instalación de Excel-Class donde veis que está entrando la hembra. ¿Por qué? Pues porque está imitando el tronco vacío de un árbol donde las hembras de la tronquera hacen sus nidos. Sabi ko, nasaan sila? Sabi ko, nasaan sila? Su hembra todos los días y así durante 2 meses, que dura la incubación de sus bebitos, ¿sí? Los bebitos están dispuestos para el vuelo y el macho, ese gran casco que tiene en el pico, rompe el sello de huevo que ya está durísimo, durísimo de momento, y permite la salida de la hembra y de los bebitos. ¿Y diréis para qué lo encierran? También es para impedir la entrada de depredadores en ese nido. ¿Qué comen los calaos? Pues miran fundamentalmente fruta, pero también caza. Cazan pequeños roedores, pequeñas aves, grandes insectos. Además tengo que deciros que con ese pico tan grandísimo que tiene, a pesar de ese pico, tiene, como veis, una precisión milimétrica. Son capaces de coger cosas muy pequeñitas, ya sea de forma estática, como en estos insectos lo hacen volando. Y es muy impresionante verlos en la naturaleza realizar ese tipo de vuelos que son acrobáticos. Totalmente. Vamos a fijarnos muy bien en sus evoluciones porque os van a impresionar. Vais a ver. Ojos de color marrón. La piel que le rodea es de color blanco. No están nerviosos o excitados. Esta piel se pigmenta de un color rojo intenso. Tengo que deciros que excitación no siempre es lo mismo que enfado. No. Puede ser sencillamente que estén concentradísimos en lo que están haciendo. Pues en estos momentos están concentrados en la caza. Bueno,
Yung paboreal. Ay, doon talaga siya nag-open. Ang arte niya. Doon talaga. Asa na? Wala na. Nag-aagaw siya ng atensyon. Sa loko. Sa baba? Oo nga. Seguramente alguno de vosotros se estará preguntando, ¿y estos animalitos por qué se llaman calatrutero? Hindi sila nawawala, no? Maravillosas imágenes, ¿verdad que sí? Con ellas nos despedimos. No sin antes recordaros que si queremos que estas imágenes perduren en la naturaleza, recordar que dentro de todos y cada uno de nosotros tenemos que proteger nuestro planeta. Bien, pues hasta aquí esta actividad educativa con exóticas. Esperamos que hayáis aprendido muchísimas cosas sobre estos fantásticos animales y deseamos de verdad que paséis un día estupendo con nosotros en el Zoo Aquarium de Madrid. Muchísimas gracias a todos por vuestra atención. Signal kasi. Pero pag video normal, okay lang. Ano? Video normal mo na lang kasi ang cute. Kaya nga, no? Grabe siya, oh. Tapos hinga-hinga siya. Yan sila. So cute. Wow! Kadami! Say hello! Say eh! Wow!
lalaki.